Halo, salamaik siang para dunsanak yang terhormat, baiak yang sakampuang, sapariaman, ataupun yang sapadang, ataupun yang di mana pun barada. Yang salam sejahtera ambo hormati untuak seluruh Indonesia lah pokoknyo. Itulah namonyo di siang hari kini ko, kesimpulan dalam renungan hati ambo kini ko. Masalah yang sampai kini ko masih taukie-ukie, masih tatimbui-timbui, yang susah rasonyo untuak ilang dari pintu tangkurak banak bulakang iko. Mamang dari dulu tasabuik, usahlah untuak dendam, usahlah untuak dipaturuikkan jalan duo yang diagiahnyo Tuhan, setan jo malaikat. Tapi sungguah pun sairiang jalan wakatu ambo sadang bausaho, di waktu maso nan dulu itu, carito nan dulu itu. Katiko ambo sadang masalah keuangan kurang, sagalo bautang untuak mamenuhi benahi kaluarga ambo. Yo, ambo punuah dicemeehi, ejekan, caci maki, sahinggo ambo dikecekan indak ka mungkin nasib alah ka mode tu nyo. Tapi alhamdulillah namonyo dek sanak. Sairiangnyo jalan wakatu yang ambo telusuri dengan cita-cita hati ambo ko yang tinggi lah namonyo. Walaupun keuangan kurang, namun hati kareh juo namonyo dek sanak. Alhamdulillah, sekarang ambo lah manjadi, yo, yang biaso-biaso sajolah, yang sasuai ditentukan Tuhan kapado ambo. Yo, tasabuik dek sanak namonyo kan, kadang-kadang yo taibo ati ambo tu rasonyo. Yo, baa magaknyo, katiko wak sadang di bawah, katiko wak sadang indak barado, dunsanak manjauah, kanai asiangan, kanai sisiahan, atau kanai pakecekan dari balakang. Tapi kini ko, alhamdulillah namonyo, kok naiak satingkek, kok lah dulu salangkah daripado yang wakatu sabalumnyo. Alhamdulillah, ambo lah mandapati posisi yang terbaik lah dari yang sabalumnyo. Ha, yo, katiko lah dalam keadaan model tu, tasabuik, memang yo tasabuik, katiko ndak barado tu, dunsanak malengah, katiko sadang lai lah namonyo, ha, dunsanak lah mulai marangkak-rangkak saketek demi saketek, baiak sindiran apo pun yang diagiahnyo ka dakek ambo. Itulah yang hati ambo ko masih dalam ibo rasonyo untuak mewaktakan baa nan sabananyo. Nasib ko alun tantu lai, nasib.